Pinila so a video lang nali tum hanaki wan pi mate nangi than ponji la bangke Assam D.El.Ed exam apan ko si registration nang jimal la so puthai ethi ni alam la bang so video lang nali tum hana than pachini ponik po nali tum la so YouTube channel subscribe kala ke subscribe ikon la pen like si nali tum pi ikon tane non pathek pen ko si D.El.Ed apan registration nang jimal la so process le pathek pen lang pononang la pen che than pononang tangde non pathek pen che than pononang non he jong kapik lang pon Assam D.El.Ed admission ko si online pen ka fill up poning jima mate ka apply dun nang jima la so puthak che than ponona nalitum ap kicheng si labang so website lo nalitum wang ignang po secretpet.co.in la so website along la so website long wang iklo pulte nalitum laptop mate mobile screen ong stamil la so jana chiklang exi office of the directorate state council of education research and training Assam la son details nalitum dakpen tek pon long ikpo lapen nalitum ke apply cheng chia prang important notice labang ke nalitum la dakpen ka chini nang ji kinang sot nalitum ke cheng si ka chini nang ji labang ke important notice la dak ki pi pon do nalitum tek pon long ikji online direct of opening of online admission of application labang ke 18 May pen si cheng pon lo lapen last date ka apply labang ke 5 June 2025 से last date लो ला पेनाली तुम तक admit card का download जिया date ला बंके 5 July 2025 मालूम से नाली तुम admit card बंके का download पॉन चेंग पॉन पो ला पेन date of free entry test मते PET exam मते PET test and पॉन्जी ला बंके नाली तुम तक ठेक लोग जी 13 July 2025 Sunday आर नीलो ला पेन result ला बंके कपिकलांग पॉन्जी ला बंके 28 July 2025 आहोत सी paklang ponik po rizal la bangke lapen puthot an arta puthak lang damlo pulte nalitum arta la bangke dak 18.34 years arta abang phu mate abang phiatum nalitum dak bangke jogdon long ikpo lapen puthot dak isigi tok pondo 2 years candidate la bangke ST Plains ST Hills lapen SC atuma phan pabat ponlo arta jong se 34 porte 35 36 arta tum stame jogdon long ikji lapen minimum education qualification kenangji labangke class 10 mate class 12 and ke pass nangji lapen percentage ki undu nangji mate ke long nangji labangke 50% labangke long do nangpo nalitum higher secondary long bangke jongsi 50 long dun de pulotangte nalitum labangso D.El.Ed exam apan nalitum registration ande stame SC ST Plains ST Hills a category atom phan dak 5% an marks bangke pajum pon lo 5% song si pajum pon pulte 45% atom bangke labangso D.El.Ed exam la bangke tokdun long ikpo lapen ka apply nang ji koson ma la so puthak stame ladak ke tok pen stame pachini pon iklo labangso website long si wanang pol la non nili nali tom phan la screen long na piklang bom la so website long si lapen daki tok pon alam thedu thlang only the application submit through online portal will be accepted mate nali tum apply ji pulte laki online se apply nang ji pusila daki tok pon lo lapen applicant are advised to fill up online application form perfectly in advance without waiting for the last day to avoid the last minute hassle mate nali tum jong si apply ji pulte apply pa me nang po nali tum ka fill up dun ke tok dun anta choklim pen se tok dun nang po la penali tum last date apan inghong hepin sinali tum un pulo tangte nali tum advance si apply nang ikpo documents copy pias on se lada kenang jima la soput haksta me da ke tok pondo la pen documents copy piece nang jima la so prang chinni aprang nali tum documents a quality mate nali tum a format la bang ke lang pon ingon JPG nangji lapen JPEG nangji PDF nangji jong silahai smart active nali tum Google Play Store long stame doi ko apps convert pon un hodak pen nali tum alhai apps bang install pen nali tum la photo bang ke JPG lapen JPEG PDF lahai stame nali tum hodak pen claim pon un lo lapen copy pisik documents amukha ke nangji ma plotangte photo nangji nali tum passport size photo nangji lapen hola photo quality mate MB ki ong la bangke 10 KB direct 100 KB anangji la pen signature ta nalitum 100 KB anangji maximum la bangke la pen signature must be taken with a black or dark blue
ink on a white paper nalitum signature kipinangji mate nalitum amen tok nangji stami blue color pen ink pen si tok nang po kalipol te nalitum aki equal black ink pen black in pen stami nalitum tok nang po lapen ki tok nangji labang ke white paper along si tok nang po laben putho dotolang certificate of proof of age labang ke proof of age afana litum admit card mate certificate of SSLC laben kaprek documents lenalitum age certificate afan ki pidon stame chok igji lapen hola photo size labang ke nalitum dak 450 kb anengji maximum labang ke lapen aki kom stame chok ji stame aki ongnai la 450 kb anengji lapen marksheet labang ke nalitum nangji marksheet copy pia marksheet sinangji ma prulte nalitum 10 ke pas marksheet tanang pola pen class 12 pas marksheet ta nangji lahini pachero pet pe nalitum pdf file selam nang po pdf file selam sinalitum pdf hola so size labang ke 450 kb anang ikpo lapen certificate of caste for competent authority if any jong sinalitum caste certificate jogdon exi plote lata uploadun igmis tamela bangke nangne nalitum kenangji photo nangji nalitum amen signature nangji lapen admit card nang igji lapen class 10 12 pass certificate lapen marksheet nalitum ka uploadun nangji labangke kenang sotlo lapen la beran bangke person with disability jong si ala ka apply dun abang fitum kopini Ariak yang kahong habason do pulotang te alang litum so certificates tamedak jog do nangji pusi topot lapen certificate of economical weakers section labang da EWS candidate atum lo latanang ne lapen register in the portal using valid mobile number mate nalitum mobile number ladake nalitum change ponon e lasi batai si nalitum kayus vera mobile mate Aadhaar card pen killing a mobile number le nalitum pidon iknang po kali polte mofi nalitum login ahod mate ka apply nalitum admit card ka download ahod lahai nalitum problem do ekogizi la sinalitum kai ke use where la so mobile number sin nalitum pidonang po lapen labangso application form ka apply ji afan labang ke aki joy ke kali dagnalitum 600 and payment pinangji payment mode labang ke online sin nalitum payment bangke pinang po lapen ka apply ji afan nalitum la register putheklongji la register along bear nang po register along bear ponik date pen aphi puthot la dak loading ponik po nalitum thek ponlongji lapen ki chengsi registration nalitum dak pen claim pon paprana lang candidate registration pu nalitum la soft form dak chingpu ponik po lapen dak salutation nalitum dak pen kopima Mr labang nalitum Mr MS son dak nalitum dak do long ponji SMT son MD lahai ta long ponji tame dak nili Mr pusi kibi ponlo lapen nalitum la first name labang ke nalitum ki cheng semeno lapen angbong jong se sing ko pipine do pulote la option la middle name la sodim fill up nang po lapen last name labang ke akur si fill up nang po lapen father name lapen mother name along labang ke direct amen si tok nang po dak siri dah Srimuti dah lahai ke nalitum bido nanila mother name long lason la amen pen akuran si dak kenang chodji lapen gender nalitum dak pen select ponang po category kopia category ma nalitum fill up nang po lapen DOB labang ke nalitum date of birth labang ke fill up nang po ladak DOB lo nalitum date of birth fill up date pen api dak age on 1st July 2025 la sodim dak automatic calculation ikpo nalitum arta ko anma labang ke dak nalitum fill up le data chokji dak bang ke automatic si nalitum ladak DOB fill up lo pulotang te ladak bang ke automatic si alang litum chi fill up pon ik date po lapen qualification la tanalitum ladak pen ka fill up dun nangji kenang sot da HS pass la HS pass lo lapen nalitum ladak kai ke ka use where phone number nalitum pido nang po lapen kai ke use where email ID lata nalitum dak pido nang po la fill up tang thai lo pulte dak save and proceed lo nalitum ber nang po lapen nalitum registration labang ke successful lapen nalitum date of birth mobile number nalitum ber pen login pontu nang po nil nampik lang pon thoik po da already nalitum registration ikelo pulte da nalitum phone number theklongji registration hot kipido na phone number lapen nalitum dak date of birth fill up nang po lapen la submit pu theklongji la sodim nalitum ber nang po lapen a form chingpu pon ikpo address lapen
education qualification ka an ma lahai percentage total marks lahai fill up onang po la fill up that te puthot sek dia next and proceed long bear thunang po la pen odang nali tum documents ka upload ji option long ekji wala so documents ke chengsi nali tum photo upload nang post signature la pen 10 12 plus marksheet la pen pass certificate la hai upload dun thai nang po la pen admit card nali tum upload dun nang ji la upload tang thai lo pulo tang te nang li tum puthot next and proceed long bear thunang po la pen nali tum fee 600 payment nang po la pen fee payment that pen fee nali tum acknowledgement alu bangke download long ikpo chola hello ka apply process la pen prang bang nili na piklang pon thek the ji athema dak nili long pen non presently ka apply abang phu mate abang phiave jong sinali tum apply dun ji jog dun ikji pulten nali tum mina mobile mate laptop pe nali tum apply dun ikme jong sila ka apply hot copy ne ke thek the son ka siksak do pulte nili phana humri ngon nili nali tum along na chirap dun ji aphan bor ipon ikpo asipinia video lambal nili la short information na ki wan pi labang kela an cholo video la mi send pulte nali tum share ikon labang so youtube channel subscribe kelang pulte subscribe ikon domi thakme kadu kave Karbi 2.0 youtube channel long kelangara do an afan stame nilin pen kardom